Minggu ini kita meninjau pelajaran terakhir yang merangkumi 3 kisah penting. Misi Yunus ke Niniwe, kejatuhan Babel, dan kebangkitan Raja Kores yang membebaskan umat Tuhan. Ketiga-tiga peristiwa sejarah ini bukan sahaja relevan bagi generasi terdahulu, tetapi juga membawa makna istimewa bagi generasi akhir zaman sebelum kedatangan Kristus yang kedua kali. Melaluinya kita dapat memahami lebih dalam apa yang disebut sebagai kebenaran masa kini. Namun, dalam mentafsirkan peristiwa ini, kita harus berhati-hati agar tidak berlebihan dalam menganalisa setiap perincian, sebaliknya memberikan tumpuan kepada prinsip utama dan mesej rohani yang terkandung di dalamnya. Halo, selamat kita bertemu kembali di channel Wahyu Pengharapan melalui segmen ringkasan pelajaran Alkitab, dan melalui video kali ini saya akan mengungsikan ringkasan bagi pelajaran terakhir untuk suku tahun ini, yaitu pelajaran yang ke-13 dengan topik gambaran akhir zaman. Kita mulakan dengan membaca ayat hafalan yang kita ambil dari Yunus 1 ayat 9. Katanya, "Jawab Yunus, aku orang Ibrani, aku takut kepada Tuhan, Tuhan semesta langit yang menjadikan lautan dan daratan." Saudara, kitab Yunus dan Daniel 5 menggambarkan dua respon akhir zaman. Niniwe bertaubat dan diselamatkan, manakala Babel menolak amaran dan dibinasakan. Sebelum akhir zaman akan ada seruan untuk bertaubat. Sebahagian akan menerima, yang lain menolak. Pilihan kita menentukan nasib apabila Yesus datang kembali. Saudara, saya mulakan ringkasan ini dengan topik untuk hari Ahad, Nabi yang enggan. Dalam Lukas pasal 11 ayat 30 kita baca, "Karena seperti Yunus telah menjadi tanda kepada orang Niniwe, demikian juga manusia menjadi tanda kepada orang zaman ini." Kisah Yunus walaupun singkat memberi kesan besar dan menjadi cermin bagi ramai orang beriman. Yesus merujuk kepada pengalaman Yunus untuk menggambarkan kematian dan kebangkitannya sendiri, menyatakan bahwa dia lebih besar daripada Yunus. Saudara, Yunus berada di dalam perut ikan karena dosanya, sementara Yesus berada dalam kubur demi menyelamatkan manusia yang berdosa. Kisah Yunus mencerminkan misi sisa umat Tuhan pada akhir zaman untuk memberitakan mesej pertobatan meskipun menghadapi penolakan. Seperti Yunus yang takut menghadapi kejamnya bangsa Asyur, kita juga mungkin gentar menyampaikan amaran ilahi kepada dunia. Namun saudara, penyembahan kepada Pencipta dan seruan pertobatan tetap menjadi inti tugas kita. Kita teruskan ringkasan ini dengan topik satu kerja pertobatan. Dalam Matius 12 ayat 41 berkata, "Pada hari penghakiman, orang Niniwe akan bangkit bersama orang zaman ini dan menuduhnya pula karena orang Niniwe itu bertaubat apabila mendengar perkabaran Yunus, dan sekarang di sini ada yang lebih besar daripada Yunus." Saudara, pelajaran ini menyerlahkan kuasa pertobatan sejati, seperti yang berlaku kepada Niniwe apabila mereka menerima amaran Yunus dan berpaling daripada kejahatan, menyebabkan hukuman Tuhan ditangguhkan. Namun, kebinasaan akhirnya datang apabila mereka kembali kepada dosa. Ini menjadi gambaran kepada umat Tuhan akhir zaman yang akan mendengar seruan ilahi untuk keluar dari sistem dunia yang sesat. Sebahagian akan taat dan diselamatkan, sementara yang lain akan menolak dan binasa. Beberapa nubuatan adalah bersyarat, bergantung kepada respon manusia, manakala yang lain pasti akan berlaku. Respon kita hari ini menentukan di pihak mana kita akan berdiri dalam konflik terakhir dunia ini. Topik kita seterusnya ialah Pesta Belsazar. Kita dahului dengan membaca petikan dari Daniel 5 ayat 23, katanya, "Sebaliknya Tuanku meninggikan diri terhadap Tuhan semesta langit dan menyuruh membawa wadah-wadah dari baitnya kepada Tuanku.
Lalu tuanku, para pembesar tuanku, para istri dan para gundik tuanku minum air anggur daripada wadah itu. Tuanku memuji Tuhan-Tuhan, dewa-dewa yang dibuat daripada perak, emas, gangsa, besi, kayu, dan batu yang tidak dapat melihat, mendengar, atau mengetahui sesuatu. Tetapi Allah yang memegang nafas tuanku, segala jalan hidup tuanku, tidak tuanku besarkan. Setelah kejatuhan Nineve, Babel bangkit menjadi kuasa besar di bawah Nebukadnezar yang akhirnya mengakui kedaulatan Tuhan. Namun penggantinya Belshazzar gagal mengambil pelajaran daripada pengalaman leluhurnya. Walaupun mengetahui sejarah rohani Nebukadnezar, dia dengan sombong menentang Tuhan, menggunakan bejana suci secara tidak hormat dan menunjukkan keangkuhan terhadap Tuhan Israel. Tindakannya mencerminkan penolakan terang-terangan dan keengganan untuk merendahkan diri. Kesalahan Belshazzar bukanlah kurang pengetahuan, tetapi hati yang degil. Ini menjadi amaran bagi zaman akhir. Manusia akan diberi peluang mengenal kebenaran, tetapi respon hati mereka akan menentukan nasib kekal mereka, sama ada kepada keselamatan atau kebinasaan. Seterusnya kita membahas topik Sungai Efrat menjadi kering. Yesaya 44 ayat 27 dan 28 berkata, Akulah yang berfirman kepada jurang lautan, jadilah kering, aku akan mengeringkan sungai-sungaimu. Akulah berfirman tentang Kores, dialah gembalaku, dia akan melaksanakan segala kehendakku. Tentang Yerusalem, ia akan berkata, kota itu akan dibangunkan kembali, dan tentang bait suci dasarnya akan diletakkan. Kejatuhan Babel terjadi karena kelemahan strategik yang tidak dijangka. Sungai Efrat yang dahulunya menjadi sumber kekuatan menjadi laluan masuk bagi tentara Kores yang mengeringkan sungai dan memasuki kota dengan mudah semasa penduduknya lekak dalam perayaan. Peristiwa ini sejajar dengan Wahyu 16 yang menggambarkan pengeringan sungai Efrat sebagai simbol kejatuhan kuasa dunia menjelang kedatangan Kristus yang kedua kali. Seperti Belshazzar dan rakyatnya yang tidak berjaga, dunia modern juga akan terkejut dengan kedatangan Tuhan karena memilih untuk mengabaikan amaran nubuatan. Wahyu 16 ayat 15 mengingatkan kita agar tetap berjaga dan hidup benar supaya tidak berjalan telanjang dalam ketelanjangan rohani. Topik kita yang terakhir untuk minggu ini dan suku tahun ini ialah Kores yang diurapi. Sekali lagi kita kembali ke kitab Yesaya dan membaca pasal 45 ayat 1 katanya, Beginilah firman Tuhan kepada orang yang dilantiknya, kepada Kores yang kupegang tangan kanannya untuk menakluki bangsa-bangsa di hadapannya, untuk melucuti kekuatan raja-raja, untuk membuka pintu-pintu di hadapannya, sehingga pintu-pintu gerbang tidak lagi tertutup. Apabila Kores menawan Babel, umat Tuhan dibebaskan dari tawanan dan dibenarkan kembali ke tanah perjanjian, serta membina semula bangunan bait suci. Sebagai raja segala raja, Kores melambangkan kedatangan Kristus dari timur yang akan membebaskan umatnya dari Babel rohani. Nubuat ini berakhir dengan susunan asal perjanjian lama dengan titah Kores yang terdapat di dalam 2 Tawarik 36, kitab Ibrani yang terakhir, yang disusuli oleh Matius, permulaan pelayanan Yesus. Kores menjadi simbol penyelamat yang tidak sempurna, namun digunakan Tuhan untuk melaksanakan rancangannya. Saudara, ini menunjukkan bahwa Tuhan menguasai sejarah dan nubuatan akhir zaman akan digenapi tepat pada waktunya mengikut rancangannya. Saudara, berikut adalah 3 poin utama dari semua yang dibahas sebagai kesimpulan. Pertama, setiap bangsa dan empire diuji untuk memenuhi tujuan ilahi. Tuhan membenarkan setiap bangsa termasuk empire besar seperti Babel, Medo Persia, Yunani, dan Rom untuk naik ke puncak kuasa sebagai ujian terhadap kesetiaan mereka kepada prinsip-prinsip
hukumnya. Apabila mereka gagal menolak hukum Tuhan, mereka sendiri membawa kehancuran ke atas diri mereka. Namun dalam semua ini, kehendak ilahi tetap berjalan. Kedua, nubuatan bersifat bersyarat bergantung kepada respon manusia. Melalui gambaran tukang periuk dalam Yeremia 18, Tuhan menunjukkan bahwa nubuatan boleh berubah bergantung kepada pertobatan atau pemberontakan bangsa tersebut. Jika mereka bertobat, hukuman boleh ditarik balik. Jika mereka berdosa, walaupun telah dijanjikan berkat, maka berkat itu akan ditarik semula. Ketiga, hati yang keras bukan kekurangan bukti menghalang keselamatan. Seperti yang ditegaskan dalam petikan dan soalan perbincangan di bahagian terakhir pelajaran kita pada minggu ini, keengganan manusia untuk menerima kebenaran lebih sering berpuncak daripada hati yang tidak rela tunduk kepada Tuhan. Bukan karena kurangnya maklumat atau bukti. Saudara, ini penting untuk dipahami dalam memberi kesaksian. Pendekatan kita mesti menyentuh hati, bukan sekadar menyampaikan fakta. Sekian ringkasan pelajaran Alkitab untuk kajian minggu ini. Saya harap Anda telah mendapati maklumat yang dikongsikan melalui video ini sangat berinformatif dan membantu. Pastikan Anda tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel ini dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video yang akan dimuatkan nanti. Dan jika Anda ada pertanyaan atau ada pandangan, ada komen yang ingin dikongsikan, sila luangkan masa untuk meninggalkan komen di bahagian komen di bawah ini atau hantar ke nomor yang tertera. Dan saudara, sila terus menonton pada video yang sedang dicadangkan di sini. Terima kasih karena menonton dan jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.